O le a tatou tapuai atu i le Atua. Le Atua e, ia e faia se loto mama mo au, ma ia e faafouina se loto mau i totonu ia te au. Tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo. Le Atua mamana e, lo matou Tama e faavavau, o lau afio lava e onomea ma tatau i ai le viiga ma le faaneetaga. Ua matou sauni i le tapuaiga i ou luma, peitai e lagona i o matou loto lo matou le auga i le mamalu silisili ese o lau afio. O matou o tagata faatauvaa e gaogaoi'i faaleagaga, lea ua matou muai valaau ai i lou Agaga Paia, faanaunau atu o matou loto ina se i afio mai, tautoalua i matou, ina ia agavaa ai lo matou faatauvaa matou te faia lenei tapuaiga i ou luma, ia iu lava i le faasilisiliina o lou viiga. E ala ia Iesu le Alii le Faaola la matou tatalo. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi Filifilia Evagelia a Luka, mataupu e 15, amata o le faitau i le fuaiupu e 11 seia faapau i le 32. Evagelia a Luka, mataupu e 15, ou te faitauina le fuaiupu e 28 seia faapau i le fuaiupu e 32. Faafofoga maia o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ona ita ai lea o ia, e le i mafaia ona ulufale i ai. Ona alu atu ai lea o lona tama i fafo ua faaoleole ia te ia. A ua tali mai o ia i lona tama, “Faauta, o tausaga e tele ua ou auauna ai ia te oe, ua leai lava sau poloaiga ua ou solia, ae e te le i aumai lava se tamai oti ma au, matou te olioli ai ma au uo. Peitai o lou atalii lena sa na faaumatia au mea faatasi ma fafine talitali, ua sau o ia, ona e fasi lea o le tamai povi peti maana.” Ua fai atu o ia ia te ia, “Tā e, ta te nonofo pea ma oe, o au mea uma foi, o au ia. Ua tatau foi ona tatou fiafia ma olioli, auā o lou uso lena na oti, a ua ola mai, na leiloa foi, a ua maua.” Faamanuia tele mai le Atua i le tatou faalogologo i le faitauina o Ana Afioga Paia. Tumau ia te Ia le viiga nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua o le tusi sa faitauina, Evagelia a Luka, mataupu e 15, a le fuaiupu e 29. A ua tali mai o ia i lona tama, “Faauta, o tausaga e tele ua ou auauna ai ia te oe, ua leai lava sau poloaiga ua ou solia, ae te le i aumai lava se tamai oti ma au, matou te olioli ai ma au uo.” Faaaogaina le manatu autu mai le Tusi Autu Taumafai Kerisiano mo lenei Aso Sa e faapea: Le iloa i totonu lava o le aiga. Lost at home. O le lona tolu ai lea o Faataoto i le faasologa o faataoto i le tusi lenei a Luka. O lo o ave ai le faamamafa ma le faataua i se meatotino na leiloa ma toe maua. Muamua, o le faataoto i le mamoe na leiloa. Lua, o le tupe na leiloa. Ma le faataoto la lenei i le uii faamaumauoa po o le atalii na leiloa. Nei faataoto o lo o aumai ai se vaaiga i le alofa faamagalo o le Atua. A o se feau taua o lo o tau momoli mai e ala i le galuega talai a Iesu. Tala malamalama i le tama ma ona atalii e toalua. Ua ave le manao o le tama laitiiti i lona tama, aumai lau vaega o le oa. Tusa lea o le 1/3 o le aofai atoa. O se manao faatauanau ua amata ai lava le tala i se vaaiga le manuia, ina ua manao le tama i lana vaega ae le i oti lona tama. Ua leai lava se eseesega ma lona fai atu i lona tama, aumai lau vaega o lena ua e oti. Pe faapea foi, aumai lau vaega ne i e oti e le i vaevaeina a tatou mea. Faapuupuu le tala, ua faapotopoto e le uii ana mea, ua alu i le nuu mamao ua faataapeape ai. Ua uma ana mea ua oge le nuu ua mativa, mulimuli ane ua atamai o ia, tulai ma alu i lona tama. Ua iloa mamao atu e le tama ua mutimutivale le alofa, ua momoe atu ua fusi masogi, faaofu ia te ia i le ofu tatapuvae aupito lelei, tu le mama i lona lima, faasee i ona vae, fasi le tama i pavipeti ua aai ma olioli. Fai mai ana upu, aua o lou atalii lenei na oti ua toe ola mai, na le iloa foi a ua maua. Peitai o le vaega o lo o fia faataua e tusa o le autu, o le sai po o le le fiafia o le tama matua i lona tama. Sau le tama sa i le vao o latalata mai i le fale, faalogo mai i le leo o laau pese ma faigasiva. Fesili i le isi auauna, o le a le uiga o nei mea? Fai mai le auauna, ua sau lou uso, ua fasi e lou tama le tamai povi peti, ina ua toe oo mai o ia o lo o ola. Ua ita le tama ua le fia ulufale, sau i fafo o lona tama e faaoleole. A o le tala la lea a le tama lea ua fai nei ma matua. Faauta o tausaga e tele ua ou auauna ai ia te oe, leai lava sau poloaiga ua ou solia, ae te le i aumai lava se tamai oti ma au matou te olioli ai ma au uo. Manino le tala, na le iloa le uii i le nuu mamao, a o le feau o lo o fia momoli mai, ua le iloa foi le tama matua i totonu o lona lava aiga, le iloa i le lotoifale ma lo latou lava fanua. E faapefea ona sao lea mau? O lona uiga ea ua fiu e sue i totonu o lona fale po o isi fale o le aiga? Po ua le vaaia lona tino i tua i le tunoa e tautua mai ai? Po ua le vaaia i le vaega tonu e galue ai i aso uma? Le iloa faapefea? Ua ia fesiligia le alofa faamatua o lona tama. Ua laulau taitasi mea ua ia faia se i tuli lava lona sao. Ua manatu ua le faatuatuaina o ia e lona tama pe a fua i le fiafia ua fai, a o le uso na alu ese ma le aiga. Afai e tele galuega na te faia, e tatau foi ona tele ni faamanuiaga na te maua. Ua le pei o se fesootaiga a le tama ma lona atalii, a ua pei lona tama o se isi o lo o faigaluega ai. Ua manao ia totogi ma fai le taui o mea uma. Taumafai ia fai se va o ia ma lona tama ma lona uso e iloa i ana upu. Peitai o lou atalii lena ua ia le taua o sona uso, a ua tau o lou atalii. Ua ia le taua o sona tama a ua fai i ai, o oe. Faauta o tausaga e tele ua ou auauna ai ia te oe. Tuuai lona tama e le amiotonu le mea ua ia faia. E te le i aumai lava se tamai oti ma au matou te olioli ai ma au uo. Talofa ua faatauasoina, ua ia le iloa ai ma malamalama i le alofa o lona tama. E le gata i lea ua ia tuuai lona uso ua momoe ma fafine talitane. Ae na pau lava le faamatalaga a Iesu, ua faataapeape ana mea. Tautala faapitoa Iesu i le faaaogaina o tupe ma le taimi i ni auala le lelei. A lea ua ia matua valivali faamatamatatele ma faauiga o se agasala matuia. Aisea ua mafua ai nei lagona? E mafua i le loto e le mama. Ua ia e le iloa ai le moni o le alofa ma le loto faamagalo. E moni lava ua le iloa i totonu o lona lava aiga. O le finauga o lo o fai i le lotoifale, totonu o le fanua, le va o le tama ma le atalii. Le iloa i le manatu faapito, le iloa i le fia amiotonu, le iloa i le manatu ifo na o ia lava, le iloa i le tuuinanau i le tamaoaiga. Ua a nei? Manino lava le tala a le tama, “Ta e, ta te nonofo pea ma oe, o au mea uma foi o au ia.” O le a sili atu mea na te maua, e le gata o le vaevaeina o mea ma lona uso, a o mea uma a lona tama i le taimi e oti ai, mea o le a pule ai. E le o iloa e le tama o ia le isi tagata o lo o le iloa. Lea ua saa faaoti lagona natia o le tama, o upu e taumavae ai i le taimi e lata ai ona oti, lea ua faaleo talu lona finau vale. Ta e, ta te nonofo pea ma oe, o au mea uma foi, o au ia. Na fusi ma sogi le tama i le atalii laitiiti ina ua foi mai ua salamo, fai le fiafia pau lea. Ae a le atalii matua? Ua fusi ma sogi atu le tama i upu o le alofa faapalepale, upu faalaeiau, upu faamatua, fai ma mataitusiola e olaola pea i lona loto. Faaofu i le ofu tatepuvae o faamanuiaga o le tausi matua, ava i matua faalevaleva ou aso. Tuu i lona lima le mama o le mafutaga le motusia faatoa tatala e le oti. Ta e, ta te nonofo pea ma oe. Seei seevae e savali ai ma ulimasao le ola i le loto mama ma le lē tauimasui. Saofai i le nofoa o le tamaoaiga le mafaitaulia, le lumanai ua mafatotoga i manuia o le tautua tuavae. O au mea uma foi, o au ia. Tusi sa faitauina ua faamanino e le fai Evagelia o Luka, o Iesu o le faataunuuina lava lea o le faamoemoe o le Atua pei ona molimauina i le feagaiga tuai. O le a lea faamoemoe? O le faaolaina o le tagata agasala, tagata uma e le na o Isaraelu. O le faamoemoe tutasi o Iesu pei ona faamatala e Luka, ia aumai le faaolataga mo tagata uma, universal salvation. O le isi lea faamaoniga o le faamamafa a Luka o Iesu mo tagata uma, o lo o atagia i le mea o lo o ave i ai lana faamamafa i le gafa o Iesu, amata ia Atamu. O le taumafai lea o Luka e faafesootai Iesu ma lana faaolataga i le foafoaga a le Atua. Tagata uma e le na o se vaega. O Iesu i le tusi a Luka, o le Alo o le Atua na afio mai mo le tagata le iloa. Ua avea ai le fuaiupu 10 o le Luka 19 e fai ma fuaiupu autu o le tusi atoa lenei o Luka. Auā ua sau le atalii o le tagata e saili ma faaola i le na le iloa. Mafuaaga lea e tulaga ese ai le faaaogaina o nisi o Faataoto a Iesu e le o taua e isi fai evagelia. Ona o le faamamafa lava ia a Luka, o le taua o le afio mai o Iesu mo le tagata le iloa. O tatou o tagata agasala, o tatou foi o tagata leiloloa. Pau le auala tatou te lelei ai ma le Atua, e ala mai i Lona alofa tunoa. Molimau le tusi a Roma, aua ua agasala tagata uma lava, ma ua le oo i le mamalu o le Atua. Ua tauamiotonuina fua i Lona alofa tunoa i le togiola ia Keriso Iesu. Samoa e ma le Ekalesia pele, o le feau lea o le talalelei. E le o se mea taumateina o tatou isi tagata leiloloa i totonu o tatou lava aiga. Le va o matua ma fanau, le uso i le tuafafine, le tuagane, leai se nofo lelei, leai se fealofani, le fefulituaai, le manatu faapito. Ua avea ai le Faamasinoga e saili ai se fofo, tainane o faafitauli faalotoifale e fofo alamea. Atonu e tautala tuu mai pe afai e gata i totonu o tatou aiga, ae afai e faaauau ma sosolo atu lea vaivaiga i totonu o le talalelei ma le Ekalesia a le Atua, talofa, tele ni agaga fia taumafai mo le Alii, o le a faavaivai ma leiloloa atu ai foi ma latou. E le i fuaina i tatou e le Atua e tusa ma a tatou galuega faaletino e pei ona faaseseina ai le tama matua. E le tutusa le silasila a le Atua ma le vaai a le tagata. E silasila le Atua i le loto. E molimau le tusi a Samuelu, aua e le vaai le Alii e pei o le vaai o tagata, aua e vaai tagata i le tino, ae vaai le Alii i le loto. Loto fou, loto e lelei, loto maualalo, loto mama pei ona fetalai Iesu, amuia, amuia aua latou te iloa atu le Atua. Pei ona tatalo Tavita i le Atua, le Atua e, ia e faia se loto mama mo au, ma ia e faafouina se loto mau i totonu ia te au. O le afio mai o Iesu i le lalolagi, o le finagalo tutasi o le Atua e afio mai, saili ma faaola le tagata ua le iloa i le agasala, e ala i lona maliu ma lona toitu manumalo. Pe afai tatou te talitonu, talia i le faatuatua ma le salamo faamaoni, fai mo tatou le ola e faavavau. Amene. O le a tatou pese i le pese 143. 143 le pese tatou te pese ai. o a tatou talosaga, tatalo o le faafetai, faatoesega ma momoli atu nisi o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo. Le Atua mamana e lo matou Tama e faavavau, le Atua Tolutasi lau Afio, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le Atua e viia ma viia lava lau Afio e tagata o e ua talitonu ma faatuatua i lau Afio, o le Atua moni, o le Atua moni e toatasi. E le itiiti le faafetai ma le viiga i ou luma i lenei taeao fou o lau Sapati ua matou aulia. Aua sa matou momoe i le po ua mavae pei o tagata ua oti, leai se faamoemoe, ae faafetai ua e toe fagua i matou i lou manuia ma le filemu. Ui foi ua alafai nisi o le atunuu faanoanoaga ona o lau valaau paia i nisi e pele ma mama ai, talitonu o matou loto o lo o i ai le mafanafana ma le filemu o lau Afio. Faafetai ua manuia nai o matou tama ma tina matutua. Faafetai ua manuia lenei atunuu amata mai mauga tetele seia oo i nai fanau. Faafetai ua manuia au Ekalesia aemaise o lau aufaigaluega galulue i lau feau ma lau talalelei. Faafetai i le ola ma le malolosi ua e foai. Ui lava ina aafia o matou tino i mai ma pesia i e eseese o faamai o lenei ola, ae o lo o e tului pea ma faaopoopo lo matou ola i lea aso ma lea aso. Faafetai i le tele o lau faasoa ala eseese ua e faamalieina ai o matou manao. Faafetai i le manuia o e galulue i tiute ma feau, aemaise o nai a matou fanau faafeagai ma aoaoga. Faafetai i lou faaaogaina o lo matou ola i au feau, so o se galuega ua e togia ai i matou, aemaise lava i lau talalelei. Matou faafetai i le manuia o au galuega fai faa-Ekalesia ma le alu o lau talalelei. Faafetai i le manuia o lo matou atunuu o ana faigamalo. Faafetai i le filemu ma le toamalie o lenei atunuu ua matou ola ma nonofo ai. Faatusa i le matou vaai i nisi o atunuu e vevesi ma vatau, Samoa lava ia o lo o toafilemu mai ai le filemu o lau Afio. Matou faafetai i le Atua i lau Tusi Paia aoao mai, o le tusi o le ola matou te faitau ai, taitaiina ai i matou i au Afioga aoao mai. Matou faafetai i lou Agaga Paia o le fesoasoani sili mo i matou, tautoalua i matou i taimi e popole ma atuatuvale ai, pe a alofia i matou e le alii o le lalolagi ma ana faaosoosoga, aemaise o taimi matou te faanoanoa ai, seanoa lava lou Agaga Paia e pai mai, tautoalua i matou. Silisili la matou faafetai ona o le taulaga tutasi na fa e le faaluaina, saunia e ala i lou Alo pele ma lona maliu, na ia saili mai i matou o tagata le iloloa, toe avatu i le mafutaga ma lau Afio. Tumau atu ia i lau Afio le viiga, le mamalu ma le pule aoao, nei e oo i le faavavau. Le Atua amiotonu e, e manino ma malamalama ou ala, e tonu ma sao au faamasinoga. E leai lava se mea e faanenefu i lau silafaga, aua e ati lou silafia i o matou tagata e oo i o matou loto, o i matou o tagata palapala ma eleelea i le agasala, matou fiafia pe fai le agasala. Faia o matou loto ae tuu lou finagalo. Ua matou soli au poloaiga na tuuina mai, matou te tausi ma savavali ai. Matou le olaina le alofa e tusa ona e finagalo ai. Ua matou vaai maualalo i o matou uso a tagata. Le Atua e, se i e faamagalo i matou. Matou galulue faatumutumulima i tofi ma tiute ua e togia ai i matou, aemaise lava i lau talalelei ina ua faitau o se mea iloga ai, a ua le faia ma le atoatoa tusa o le taulaga e tasi ae saunia ala i lou Alo pele ma lona maliu. Matou tatalo le Atua, o ia mea uma faamagalo i matou, a o ao mai lou Agaga Paia i o matou loto, ia matou iloa ai ona fuli tua i le leaga, ae faasaga atu i lau afio. Oe o le Atua amiotonu, Oe o le Atua faapalepale, faamagalo mai i matou e ala i le maliu tiga o lou Alo na faalaveau, toe tu manumalo, seia toe avatu i matou i le mafutaga ma lau afio. Le Atua faafofoga tatalo e, o le Atua talimanao lava lau afio. Ua loa ona e silafia manatunatuga ma mafaufauga o matou loto, se i e faamanuia lenei tapuaiga. Faamanuia lo matou atunuu atoa, amata mai ona taitai seia paia se toe tagata. Faamanuia au Ekalesia ma ana galuega fai, ia tupu pea ma ola lou finagalo folafolaina e ala i le galuega talai a lau aufaigaluega. Se i e faamanuia nai tama ma tina matutua o e ua fai ifo le la o le soifua ona ua tagata matutua, ia i ai pea lou manuia ma lou filemu mo i latou. Faamanuia tagata galulue o le atunuu, so o se tiute ma feau i le Malo, pisinisi, o kamupani, Faalapotopotoga Tumaoti, ia aoga lo latou ola e fai ma sao i le atinae o le atunuu, aemaise i au Ekalesia. Faamanuia o matou aiga valavala i Samoa nei ma atunuu mamao. Faamanuia nai a matou fanau ua tuuina atu i aoaoga, e le gata i Samoa nei, a o atunuu mamao. Ia i ai lou agalelei, totofi e lau afio i latou i so o se galuega, ae sili ona avea i latou ma au meafaigaluega, talai lou finagalo lo matuatua. Se i e faamanuia lo matou atunuu ma ona taitai, ia atagia ai le alofa ma le faamaoni o lau afio i a latou tonu fai, ia maua e ou tagata le filemu ma le nofo lelei. Matou manatua le lalolagi vevesi ma atunuu fevatauai, pai atu i ai lou alofa i lau fanau sauaina ona o le sailiga o le pule, ia i ai lou manuia ma lou filemu mo i latou. Matou tatalo le Atua, faamanuia foi au auauna o matou mafuta, faatinoina o le feau ma le galuega, le faasalalauina o lou finagalo e ala i alaata, ia maua le malolosi, o ai le poto ma le atamai, faaaogaina le soifua i ia feau ma tiute lelei, aua se viiga o lau afio. Le alu o lau talalelei i lenei Aso Sa i fatafaitaulaga e fia i totonu o le atunuu, aemaise o atunuu o le lalolagi, ia alu ma le mana lou finagalo folafolaina, tele ni agaga mo oe ma lou Malo. O a matou tatalo ia, faatasi ma tatalo lilo i le loto o le tagata lava ia, faia i ai lou finagalo, aua o matou loto, a o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, le mafutaga le motusia ma lou lava Agaga Paia, tumau i o matou luga ma luga o lau fanau faatuatua i le lalolagi, nei ma aso uma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.